batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yián tu uggwá Borma zubanor media, CIR Myanmar hoiyóre uggwá hóboror agency, uggwá Facebook or page. Ibá tu lekédde, Kula Tamaga Lungcoye Kaunsi maze de asé soledde Junor 20 tarikka uggwá aiyé bo uggwá mani zoruri, beci zoruri miting goribo. Iran adde Israelor mamala yián loiyóre. Ar baro hóbor mor báiyain, CIR Myanmar hoódde, hóboror agency ibáttu de asé lekédde, Kula Tamaga Lungcoye Kaunsi de asé uggwá boitók goribo e soledde macor 20 tarikor din. Boitók goribo de híba Israel adde Iranor de asé ziyán pedipaka óiye yiánor mutallek beci zoruri boitók boibo en hoiyóre Cinar uggwá mediattu, Cinar hóboror agencyttu hóbor yián publish goijjé, ettu abbar Myanmar, CIR Myanmar hoódde media ibáttu, u Cinar mediattu kuka goríyore, Cinar media hawala loiyóre hóbor yián publish goijjé hoódde. Hotá buijjó niya? Ar abbar hoi bái ende buzó fán. CIR Myanmar hoódde uggwá hóboror Facebookor pageottu Cinar mediar hawala loiyóre lekédde, Kula Tamaga Lungcoye Kaunsir boitók uggwá goribo aidde, soledde macor 20 tarikor din. Boitók goribo de íba Iran adde Israelor de asé ziyán yían na pedipaka óiye, yiánor mutallek beci uggwá zoruri boitók boibo. En hoiyóre lekí, aijja de 18 tarik fánla, maze ar 2 din asé diriya. Toi eçé de asé, asól buzá zade honnán hoi faro né? Israel de asé maze beci fiça hár, giya de asé, ekkeba Kula Tamaga Lungcoye Kaunsittú de asé duwa di giyé goi, mamala yiánore de asé pecin gorí dibolla. Eto din man Iranore de asé maredde, yá kissú no hoór, ar Donald Trump e aró de asé domki ókkol der. Hé, domki ókkol dhoilla dhoilla domki ókkol der. Aijja zettót maze Irane de asé, keta fára fár maijjé, yá Lungcoye Kaunsittú de asé boitók goríbolla duwa di giyé goi. Toi iín de hámica endilla óiye giyé. Kula Tamaga Lungcoye Kaunsi buli hoó, Amerika buli hoó, enti Yurop buli hoó, enti Israel buli hoó. Iín bekkún óiye de musolmanor ducmon ókkol. Musolmanore mara diya kissú no hoibo. Gazzar maze engori zulum goilló de, ettorfiya zulum goilló de. E hoór ítara no mate. Aijja zettót maze Irane de asé keta fára mara dóijje. Hoóde, añára hoóde, Lungcoye Kaunsir torfóttu hoóde, zoldi aiyé bo boitók boiccúm. Buzó niya? Toi etolla hámica hoói de Rohingya koumore, ó Rohingya koum ókkol, maa boin baf báin ókkol. Añára duniyar gín sailé kena ibret hásil gorí na. Habose holome honodino tuáñre kissú honokké no dibo. Hók magiyóre bazi ókkol hók no dibo. Añára ki noiya gorí hók magir de na Arkanor zominor? Dahait ókkole añárare hári loiyóre genocide goijjé de yiánor hók añára magir de. Hári loi diya magir de. Te magile hóra dibo de bazi ókkol. Dahait ókkole hári loi diyan honodino no dibo. Óto diyan ore mariyóre lowa foribo. E hotágan ei social mediar solasoli bas aiccé loti. Hotá yián hoóidde. Rohingya koum ókkol. Nizor hók ziyán dahait ókkole hári loi. Yián hári lowa sára honodino no dibo, mariyóre hári lowa foribo. Buijjó né? Yián hári loi de tolla. Habose holome honodino no dibo. Hálot duniyar gín sailé kena ibret hásil goró bazi ókkol. Ettefak, ettefak gorí guzori no zaibo, háli ettefak óiye de durume kafi. Buijjó né? Zeddur kafi, ettefak óiye, heddur loiyóre Arkanor zominor maze lamo, ziba hókor jamaat, Rohingya koumor hókolla buliyóre juddojohod gorér, íbar fúañti letto gorí onora ham goró. Zaré Allah hedayot goijjé. Oneggán automatic zara zaiyóre join óibo oro. Añí eddur hoiyum bazi ókkol. Oinno koumor gín sai, duniyar uzu sai, ettu ibret ókkol hásil gorí, nizor Rohingya koum, nizor hókolla buliyóre Allah, Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, Arkanor zominor maze Allahu Akbar hoi nizor hókolla buli juddojohod goró bazi ókkol. Ei sára hók no faiba, Azadi loto no faiba, Arkanor zominor maze kiyamot aibo zani fariba. Bazi ókkol yián mani loiyo. Allah bekkúnore hedayet gorouk. Hókkor uore aiyóre Allah dilla nobi hoiye torikar uore aiyóre hókkor jomator fúañti mili Arkanor zominor maze juddo jihad goródde, ítarar fúañti miliyóre nizor hók loibolla buli fura Rohingya koumore Allah ye toufik ata gorí douk. وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.